ole väärastunud loterii korras, on lihtsalt jõletu. Aga kas mitte vanarrahvaski ei teadnud juba, et kellel ei pea õnnemängus, sellel veab armastuses. Ja kui vägivalda kannatanud inimene julgeb viimaks ometi küsida abi, siis teda naeru vääristatakse või mis veel hullem, talle lisatakse näkku, et meie isiklikult pole küll kohanud mitte õnnemängus.